Oke guys, cara mengetahui kilometer Scania P420 dan horse meter. Pilih gambar yang obeng sama kunci, terus ada namanya vehicle data, running horse. Ini AM nya. Itu untuk sharing pengecekan AM di unit Scania. Terus untuk penglihatan error harus pakai SDP3 ya, di connect ke konektor ini. Sekian dan terima kasih.